Ini adalah sesi perkongsian audiobook bagi bacaan buku kanak-kanak oleh Enid Blyton, versi terjemahan ke bahasa Indonesia, siri cerita-cerita teladan untuk kanak-kanak, 3 permintaan dan cerita-cerita lain. Tiga permintaan dan cerita-cerita lain oleh Enid Blyton. Ini adalah versi terjemahan ke bahasa Indonesia daripada versi asal dalam bahasa Inggeris, The Three Wishes and Other Stories by Enid Blyton, copyright 1950, text by Darrell Waters Limited, copyright 1983, illustrations by the Hamlin Publishing Group Limited, all rights reserved. Versi terjemahan ke bahasa Indonesia dengan judul 3 permintaan dan cerita-cerita lain oleh Enid Blyton. Diterbitkan pertama kali oleh penerbit PT Gramedia Pustaka Utama, Jakarta 1986. Cetakan ke-13, Juni 2016. Pantas jadi tukang sapu. Pantas jadi tukang sapu. Dick adalah seorang anak yang sangat jorok, sangat selekeh. Mukanya selalu kotor. Dick tak pernah membersihkan leher dan belakang telinganya. Lututnya tak ubahnya dengan sol sepatu. Tak ada bezanya dengan tapak kasut. Bila melihat lututnya, kalian akan menyangka Dick berjalan di atas lututnya. Atau merangkak sebab lututnya kotor sekali. Jorok sekali kau, Dick, ucap Bu Guru Brown. Apakah kau tak pernah mandi? Tak pernah mencuci muka? Dan lihat bajumu. Kau apakan saja bajumu sampai jadi sekotor itu? Dick memandang gurunya. Ia merasa heran. Bu Guru Brown meributkan masalah begitu saja. Apa salahnya sih pakai baju kotor? Orang yang jorok lebih mudah terkena penyakit dibandingkan dengan mereka yang selalu menjaga kebersihan. Bukan itu saja. Di samping tidak sopan, juga tidak enak dipandang mata. Tetapi Dick tidak mempedulikan kata-kata gurunya. Kukunya hitam-hitam dan nampak sangat menjijikkan. Kau seperti orang yang baru membersihkan cerobong asap saja, Dick, ujar Bu Guru Brown ketika Dick tiba di sekolah pada suatu hari. Kau tak boleh masuk ke kelas dalam keadaan sekotor itu. Pergilah pulang. Mandi dan bersihkan badanmu dengan sabun dan air. Setelah itu, ganti baju dan kembalilah ke sekolah. Dick sangat marah. Dengan hati kesal ditinggalkannya halaman sekolah menuju hutan kecil yang memisahkan sekolah dan rumahnya. Belum jauh Dick berjalan ke dalam hutan, tiba-tiba seorang lelaki kerdil menyeruak keluar dari pepohonan dan mencengkeram lengan Dick. Ini dia, serunya dengan suara gembira. Ini dia. Jangan, Dick berkata ketakutan. Lepaskan aku. Beberapa lelaki kerdil lainnya berhamburan keluar. Bagus, seru mereka. Ayo, bawa saja dia. Cepat. Apakah dia sudah punya sikat dan sapu? Kelihatannya belum, sahut lelaki kerdil yang memegang lengan Dick. Tapi itu sih bukan soalnya. Ku pinjami saja kepunyaanku. Akan kalian bawa ke mana aku ini? Teriak Dick marah. Kami mahu minta tolong, jawab lelaki kerdil yang pertama. Cerobong asap rumah kami sudah kotor
sekali. Tukang sapu kami pergi dan belum pulang sampai sekarang. Aku bukan tukang sapu, ujar Dick dengan marahnya. Tak tahukah kalian bahawa aku ini bukan tukang sapu? Ah, tampangmu persis tukang sapu, kotor dan jorok. Selekeh, sahut orang-orang kerdil itu. Jangan berbohong, kau memang tukang sapu. Bukan? Ayo, ikut kami. Walaupun Dick meronta-ronta tak mau, orang-orang kerdil tadi memaksa Dick ikut. Beramai-ramai mereka menarik Dick ke rumah mereka. Rumah mereka terletak di tengah hutan. Sesampai di sana, Dick mereka bawa masuk. Perapiannya mati. Tetapi nampaknya perapian itu sangat berasap. Sebab rumah kecil itu penuh dengan asap. Mata Dick mulai terasa pedih. Ini sikat dan penyapunya, ujar orang-orang kerdil sambil menyodorkan beberapa batang galah, penyapu dan sikat berbentuk bulat. Nah, sekarang bersihkanlah cerobong asap itu. Aku bukan tukang sapu, Dick meraung. Tapi kau pantas jadi tukang sapu. Lihat betapa kotor tubuhmu, kata mereka. Kami akan menguncimu di dalam. Sebelum cerobong asap itu bersih, kau tak akan kami bukakan pintu. Orang-orang kerdil tadi mengunci Dick di dalam ruangan yang penuh asap. Dick menghentak-hentakkan kakinya dan mulai mengamuk. Tetapi tak ada gunanya. Orang-orang kerdil itu takkan membukakan pintu sebelum cerobong asap rumah mereka bersih. Maka mulailah Dick bekerja. Dipasangnya sikat bulat pada ujung sebuah galah. Lalu disorongkannya galah dan sikat itu ke dalam cerobong asap. Kemudian, Dick menyambung galah yang pertama dan mendorong sikatnya lebih jauh lagi ke dalam cerobong. Abu jelaga berjatuhan kerananya. Dick pun terbatuk-batuk. Saluran pernafasannya serasa tercekik. Tubuhnya menjadi hitam berjelaga. Akhirnya, sikat bulat yang dipakai oleh Dick untuk membersihkan cerobong tersembul keluar cerobong. Ini menandakan bahawa cerobong asap itu telah bersih dari jelaga yang memenuhinya. Hore! Seru orang-orang kerdil yang menunggu di luar. Mereka segera membukakan pintu. Betapa kasihannya Dick. Tubuhnya hitam berjelaga dari ujung kaki sampai ke ujung rambut. Bukan hanya itu, ia terbatuk-batuk pula. Orang-orang kerdil melepaskannya. Rupanya kau memang bukan tukang sapu. Tapi kau pantas jadi tukang sapu. Kau layak jadi tukang sapu sebab tubuhmu selalu kotor, ujar mereka. Kami akan mencarimu lagi kalau cerobong asap itu perlu dibersihkan kapan-kapan. Mengingat-ingat rupamu sangat mudah. Tampangmu jorok sekali. Selekeh sekali. Kesulitan Dick tidak berhenti di situ. Sesampai di rumah, ibunya marah-marah. Ibu Dick tak percaya ketika Dick mengatakan bahawa ia dipaksa orang-orang kerdil di hutan membersihkan cerobong asap rumah mereka. Pantas Bu Guru Brown menyuruhmu pulang, bentak ibunya. Lepas bajumu dan cepat mandi. Lain kali kau harus berusaha menjaga kebersihan. Kalau tidak, ibu akan menguncimu di kamar setiap hari Sabtu. Dengan begitu, paling tidak tubuh dan bajumu bersih sehari dalam seminggu. Sekarang Dick tidak jorok lagi, tidak selekeh lagi. Bukan kerana takut dihukum ibunya, tapi kerana ia tak mahu disuruh membersihkan cerobong asap lagi. Dengan tubuh dan baju yang bersih, ia merasa dirinya lebih gembira. Di samping itu, rupanya pun jauh lebih tampan.
Semoga perkongsian ini bermanfaat untuk kita semua, insya-Allah. Terima kasih sudi mengikuti sesi-sesi perkongsian bacaan buku-buku kanak-kanak oleh Enid Blyton ini. Sehingga berjumpa lagi dalam sesi-sesi perkongsian selanjutnya. Terima kasih.